koma zona kumapezeka zona kuti antchito mpaka nakumawajesa zitonse za mbuziso ikangopezeka zoti yafa nkupeza zoti anthu amene kwakwapula osati masewera kwa tebula rose ja zomvetsa chisoni anthu mpaka nakumapeza zoti antchito kukomoka after ndotata thebulidwa ndi mtengo ndabwanawo kenabe nkumazafunsa kuti nkhani imeneyinso ndeyititi ayindithoma kosana nkhani zake zosakhala bwino khato kuzungulira footage imene imaonesa zonena kuti antchito ena ake amene amagwira ntchito kwa mwenye wina wake kulimbi antchito amenewo analipo ndithu angapo amagwira ntchito akuti yoweta ng'ombe komanso mbuzi kampasi ya bwana ameneyo anthu amenewo akunena zona kuti ndalama imene amalandira pa tsiku ndayotagwira usana komanso usiku amapasa ndikuti 6,000 leno posatira kuti kunagwa matenda achigodola ikangofa kandati mbuzi imodzi munthu amapezeka zona kuti antchito ku thebuli lonse limasewera mpaka 9 ato kuchita kumoka motino zinatengera poni kalindo jayo amene amamenyera ufulu anthu anapita kumeneko kajambula footage imeneyo ndikukapanga interview makosana amenewo tatiye ndioneko footage imeneyo kenako tipiteni nkhani ndi cholinga choti tithe kuitsata bwinobwino. Tili kuno kumudi mu mzinda wa Blantyre kulimbi ku house number 104 kumene kukuchitika nkhanza monga mmene mukuonera kunoko kuli mbuzi komanso kuli amalawi osiyanasiyana ana antchito amene akupangiridwa nkhanza ndi munyago wa malo ano motero kuti akulu awawa amenyedwa ndi bwana wa kuno chifukwa chakuti mbuzi izi zambiri zimukuziona zimene akugawa zinagwidwa ndi chigodola ndezi kumafa zikafa ndiye nkhanza zochuluka zikumapita kwa amalawi anzatu ino zinanende ndani akulije chivala chachitika nditantalongoswani pang'ono kutimenya inewo basi akuti popeza mbuzi zafa basi mbuzi zimagona kokuno timagwira ntchito masana ndi usiku sitimagona mbuzi kuipeza yafa akumenyedwa kwambiri nkhanza kuchitika ifa amalawi munthu wake ndi mwenye amene akuti panga zinthu zimenezi zankhanzazi zakhala zikuchitika nthawi yayitali bwanji panopo kutabezira kupanga zimenezi kunalipo anyamata ambiri ena athawathawa kuamenya kuendesa wapasi pakana kufukuwawo ana apasinso ndalama pakana pano anthu amene amagwira ntchito kunoko zoweta mbuzi ng'ombe kuyesera amachokera mbali yako amachena anachokera kuzomba ena anachokera kumaketa anyamata nacho 5 anathamangisaso kwatomenyedwa tsopano ndamva kuti niyo munamenyedwa lero pakana kukomoka pakana inenso silimaziwa kuti ndakomoka amandiuza dana unakomoka ari kunagwatu amakumenyani ndi chani amanimenya ndi chimtengo chine mukuzionera zizi kugwira kumenya kwambiri ndi mmene momoto amalawi mwina sendi kumuso amamumvera amalawi mukuona monga mmene nyamata wamenyedera zimene zakupanga ndi amwenye achimalawi kupanga nkhanza amalawi timanena kuti munthu siyenera kutenga lamulo m'manja mwako ngati pena pavuta kuli bwino kupita ku polisi komano zimene zikuchitika ndi mwenye amene zodabwisa ngakhalenso amwenye ena akudabwaso makamaka nkhanza zimene yabwera kulira chikuchitika ndi chani kumenyani iyo umachokera kuti ndiyama kulipira ndalama zingati 6,000 masana ndi usiku komama kumenyana kuzakujama kupasana ndinkani yomvesa chisoni kwambiri monga mmene mukuonera tsono tikuonanso kuno kuli achitetezo kumakaso kuno achitetezo ama kumenyana achitetezo alipompo achitetezo akuona kumakumenyana iya musathawe achimwene kamera ichi chindi chirunga kumene tikufuna tichite establish kuti amalawi azizunzika muziko lanu lomwe iniyo ngati mukuona kuti amalawi akupangidwa nkhanza munayenera kumayima ndi amalawi osalola zangati zimene zifuna kuti this is nkhanza. We cannot accept this in a democratic society. Malawi tizikalola anthu ngati kapena tili mu thangata system kapena mu chipani taona kumasota umva mene kukaniro zosakhala bwino amwenye kumakhala kuzimva ndalama akayani akubweresaso zomwe zija zakalekale zija zaukapolo zija zonena kuti dziko linasintha dziko lili malamulo anthu amene akusata malamulo kulemba ntchito zimene zonso alibe nazo ntchito ndakutero anthu amenewo amatimu ndonse masewera amene tamvera amenemo mpaka nano munthu kumapeza zoti
kukomoka takuonanso zilonda amene amaonesera pamenepo kutopa chani zinthu zosakhala bwino. Kaya olemba ntchitoyo ndi Malawian Indian origin, zimene zonso zilibe ntchito komano akuyenera kutsata malamulo a dziko komanso ma labor laws zimene amafotokoza makamaka amene angapangire treaty a ntchito patu a ntchito sakapolo. Ukapolo unatha kalekale, so malamulo amafunika kumasatidwa chifukwa zimene zachitika pamene pa ndi clear criminality komanso direct violation ya labor laws. Kuphatikiza pamenepo constitution ya Malawi ndikutinso yaphwanyidwa pamene kuli nkhani zokhuza ndi maufulu ndi zina zotero zonsezo ndikutino zaphwanyidwa chifukwa ngati pali ma disagreements zimafunika kuti pazikhala physical violence komanso torture mwinanso extreme degradation kumaphwanya ufulu ngati mmene zimakhalira pamenepa. Zonsezo sizimafunikira chifukwa to supreme law ya dziko la Malawi imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi human dignity komanso munthu azikhala ndi freedom. Kaya agwira ntchito kaya chani, munthu amene amakhala ndi freedom osati chifukwa choti ndi wantchito kaya ndi woweta ng'ombe kaya kugwira ntchito ya nyumba ukolopa. Zonsezo anthu amenewo amakhala ndi ufulu chifukwa pa section 19 article 3 imafotokoza kunena zona kuti anthu sakuyenera kukumana ndi torture kapena punishment ina iliyonse kapena treatment ina iliyonse yosakhala bwino. So zimenezo ndi criminal offense ndi zimene zimachitika pamenepa kumwe zoti anthu akuthibulidwa mpaka nakumakomoledwa. Zinthu zimenezozo ndi zophwanya malamulo andi malamulo akuyenera kugwira ntchito pamenepa. Of course akunena zona kuti mwenye amene ndi kuti amutola padakale pano pali mchiloposi ya polisi chifukwa zimene amachitazi ndi sizoona. Chifukwa even tikapita pa section 31 imakamba nkhani zokhuza ndi ma labor rights kunena zona kuti anthu ogwira ntchito ali ndi ufulu mbali ya fair komanso safety labor practices ndi zomapeza kaya munthu uja walakwisa china chake basi kamba kumuthibula chani zimenezozo ndi zosaloleredwazo zimenezo. Kuphatikiza pamenepo tikapitano ku Employment Act imakambanso nkhani zake zokhazo zonena kuti anthu ogwira ntchito asakumane ndi torture ya mtundu wina uliwonse kutengera ndi section 6 kaya ndi kuti pali ntchito ina yake yoti agwire ndeka anthu amene akunyenyereka ndi sizikuyenera kuchita kuwatengera chimtengo kamba kuwathibula anthu amene akuti akagwire ntchito. Zimenezozo ndi kuti zinatha kalekale ndi ukapolo umene unathetsedwa kalekale. Anthu amene wafuna kusuntha kupita pena pake ali ndi ufulu ndithu osati basi agwira ntchito iyi ndi kuti ngati sampanga zimenezo ndi kuti mulandira zilango kaya mwakuapula chani zimenezozo timakhala tikuzimva kuti zimakhala zikuchitika maofesi mwinamo. Kuphatikiza pamenepo naso amene amalemba ntchito anthu ogwira ntchito pa khomo ma domestic workers amakumananso ndi matocha ena ake manyumbamo. So zinthu ngati zimenezo zikuchitika zimakhala zoti zikuchitika mophwanya malamulo savomereza zimenezo. Ngati pali kusamvana kwina kwake ngati zavuta pamakhala constructive dismissal potengeranso ndi section 57 komanso 59 imakamba zona kuti ngati simunamvana bwinobwino mukuona kuti matems ena mukumvana bwinobwino ndi wantchito amenewo amangoyenera kuchosedwa motsata ndondomeko bwinobwino osati komochita chipongwe chani kamba kunthera mawu mwinanso kummenya kumene. Zinthu zimenezozo ndi zosaloleredwa. Ngati ganyu watha tsatirani malamulo bwinobwino munthu ameneyo ndi kuti achosedwe ntchito motsata malamulo. Andi penal code imakambanso bwinobwino nkhani yokhuzana ndi mchitidwe wa nkhanza ngati umenewo kutenga ndi section 253 imakamba zonena kuti anthu sakuyenera kumenyedwa kuvulazidwa kutopesedwa ngati mmene topera pamenepa nkhani yake anasemphana nkhani zokhuzana za ntchito chani. Nkhanza zimenezo ndi zosaloledwa apopo akuyenera ndithu akakumane ndi lamulo. Apolisi potamutola kale ameneyo komanso aofesi ya leba ntchito ndi imeneyo ofunika ndithu mwenye ameneyo akumane ndi lamulo. Choka panepo akuyenekanso kuti katanga kathere ku ndende akachoka kumeneko ofuna kumupanga depoti azipita kwawo ameneyo sakuyenekanso kukhala ku dziko la Malawi ameneyo sagwira ukapolo wa Malawi tochoteyeyo kaya ndi kuti ndi mwenye kachani ndi ndalama zimenezo sizikufunikira ku Malawi kunoku. Anthu ali ndi ufulu ngati asemphana anthu akungoyenera kusatira malamulo ndi olemba ntchito ofuna kumasata malamulo bwinobwino osati ife kuti ndi wantchito pa khomo ndi tuna kuchita china chonse chimene mungathe kuchita. Komanso ndi kuti kaya amene tinalembedwa ntchito tikuyenekanso tizisata malamulo bwinobwino. Zikatero zidzathandizira kuti malo ogwira ntchito azikhala safe ndi zina zotero. Anyways makosana nkhani zake zosakhala bwino nkutheka tumwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo fotokozani comment section mumulengezanso maganizo anzathu.